Djaweps siman pasá tabatin konferensia di prensa di ARA i den un di e kosnan ku a bin dilanti, minister, ta ku nan ta indiká ku gobièrnu ta hasi hopi uso di Serlimar, pero ku no ta paga, nos ta bisa, Serlimar, i tin hopi servisionan di Serlimar ku no tin tarifa na djele i awor ku gobièrnu tambe ta un ehèmpel ta debe Serlimar. Tin un idea mas o ménos kon ta bai pak aan e situashon aki? Sigur, Leo, hopi danki pa e pregunta. Bon, mester tuma nota si ku e periodo ku nan a evaluá e kasonan aki, si mi no ta erá, di 2017 pa 2020. Dus desde ku mi a bira minister, nos a traha duro, uno, pa saka Serlimar for di surseance van betaling i a la vez ku gobièrnu tambe ta kumpli ku su debernan ku Serlimar, i esei tambe ta kosnan ku nos a bin ta regla, i no solamente ami, pero tur otro departamento di gobièrnu, tur instansia di gobièrnu ku ta hasi uso di Serlimar, ku nan tambe mester paga nan fair share. Anto esei ta kosnan ku ya kaba ta andando i ta problemanan ku ta patras di lomba. Serlimar mester wòrdu operá manera un kompania, i si gobièrnu, sea ta mi ministerio òf kualkier otro ministerio, pidi un servisio di Serlimar, nan lo haya un invoice ku nan mester kumpli kuné, i esei ta manera ku Serlimar ta bezig ta wòrdu ta operá na e momentonan aki. Di kon mas e pregunta, minister, ta pasobra te ku awor aki, te ku di aña pasá ougùstùs te ku awor aki, nan ta indiká ku e situashon di Serlimar a keda mesun kos. Ja, mi no ta komprendé, ami no ta kompartí e pensamentu einan ku nan, pasobra si bo por wak bon awor aki nan, ougùstùs aña pasá Serlimar a sali for di surseance van betaling, dus a paga tur e hendenan ku Serlimar ta paga. Si mi no ta erá, ta debe 7 punto algu mion na tur e commerciële crediteuren i debe gobièrnu 13 punto algu mion na tur e premiesnan ku nan no a draag af nunka na gobièrnu. Dus, pero ami no tin akinan pa kontradisí nan, mi ta kere ku e maneho ku Serlimar ta bezig ta wòrdu manehá mes por papia pa su mes. Kisas por tin ainda adelanto na Serlimar, pero e ta bayendo den e bon direkshon si. Esei si mi por bisa ku tur sertesa ku Serlimar a dal hopi adelantonan positivo, i no solamente ami ta rekonosé esei, pero CFT tambe a rekonosé esei den su último reportahe. Dus e orinanan mi no ke kontradisí un hende, pero tin otro instansianan ku ta trese padilanti net lo kontrario. Minister, bai tira un bista riba e rapòrt di ARA? Sigur ku si, nos tur minister a risibí e rapòrt aki, i pa mi ta importante no solamente pa Serlimar, pero tambe di Arubus ku nan a evaluá, pa e informashon aki nan tambe ta yuda nos implementá mehorashon na ambos kompania estatal.